Llandegfan, pentra bychan yn ne dwyrain Ynys Môn, sydd fel Biwmaris a Phorthaethwy yn rhan o gymuned Cwm Cadnant. Mae'r pentra gwledig yma wedi tyfu yn sylweddol yn ystod y ganrif ddwytha, o'r hen Llandegfan i'r newydd. Yn rhifin yma o ein hanes ni, da ni am fynd am dro ar hyd un o'r lwybrau fwyaf hanesyddol yr ynys. Mae gwirfoddolwyr am Ryddawn y Dalgylch wedi bod yn gweithio'n galad yn ystod y misoedd diwetha i adfer y llwybr yma mwyn i'r genhedlaeth nesaf fwynhau a gwerthfawrogi'r harddwch a'i hanes o gwmpas nhw. Dewch am dro efo ni a dysgu mwy am hanes llwybr Cytir Mawr. Da ni ar daith heddiw o amgylch Llandegfan a da ni'n cychwyn yn y warchodfa fan hyn, Cytir Mawr. A mae gennym ni ddisgyblion ysgol gynradd Llandegfan yma ni. A maen nhw'n mynd i fod yn holi cymeriadau rhyd y llwybr am hanes y pentre. A mae yna ddau bentre wrth gwrs yn does, hen bentre Llandegfan a'r pentre diweddar. A da ni'n mynd i edrych ar enwau caea, da ni'n mynd i edrych ar y dirwedd, da ni'n mynd i edrych ar y cyd-destun hanesyddol, da ni'n mynd i edrych ar lwybrau oedd yn arwain i lawr at y fennau pwy pobl yn croesi i'r tir mawr. Felly, da ni'n mynd am dro fy disgyblion ysgol Llandegfan. Gyda 6 disgybl yn barod i ddysgu am hanes i ardal, lle gwell i gychwyn nag yn hwb cymunedol y pentref. Be ydych chi yn gwybod amdan hen pentref Llandegfan? Wel, cwestiwn da iawn oherwydd mae'r hen bentra, be da ni'n alw hen bentra Llandegfan, fanna oedd y pentra gwreiddiol. Cyn codi pont y borth, 200 mlynedd yn ôl, doedd pobl yn gorfod dod drwy Llandegfan i fynd i Biwmaris. Fan hyn, yn yr hen bentra, oedd y pentra gwreiddiol, fanna mae'r plas Llandegfan, fanna mae'r eglwys, fanna mae'r capel, mae yna ffynnon yna, mae yna hefyd dyddyn bach o'r enw Tyn Giat. A'r rheswm bod o'n cael ei alw Tyn Giat, tyddyn giat, oedd bod yna giat ar draws y lôn, lle oedd pobl yn gofod stopio i dalu i fynd ar hyd y ffordd, yr holl ffordd i lawr i Biwmaris. Felly dyna pam bod o'r hen bentra. Ond ar ôl codi pont y borth, 200 mlynedd yn ôl, mi oedd y lôn newydd i fynd o Phorthaethwy i Biwmaris. Wedyn mi oedd y goets fawr yn gallu mynd ar draws y fanna. Doedd ddim angen i'r goets fawr ddod drwy Llandegfan. Yr adag hynny wedyn, fe godwyd llawer iawn o'r tai newydd sydd yn Llandegfan. Fan hyn mae'r ysgol, ynde? A wedyn mae yna lot o adeiladau newydd yn y pen yma. A mae pobl yn meddwl mae hwn di Llandegfan. Ia, ond mae'r hen Llandegfan draw milltir i ffwrdd ac yn lle pwysig iawn iawn. A dyma ni, cychwyn ein taith i mewn i'r goedwig o dan arweiniad Rhys. Ac mae yna ddyn arbennig sydd â gwybodaeth cynhwysfawr o'r ardal yn aros am y plant ar gyfer ei sgwrs cyntaf ar y llwybr. Reit, da ni eisiau cyflwyno chi i Ken, a Ken, dyma ni ddisgyblion ysgol Llandegfan. Llandegfan, ia. Wel, i ysgol Llandegfan nes i pan o'n i'r oed â chi, cofiwch. Ond mae hynny flynyddoedd mawr yn ôl, de. Mi losgwyd y tir yma i gyd i lawr yn 1957, oedd hi'n ha poeth iawn, ac o'n i 10 oed. Felly gewch chi weithio allan yn yr ysgol faint i'n oed i rwan. Ond ta waith am hynny, Cytir di enw'r fan yma. Ac ystyr Cytir ydy tir
comin common land. Hynny di, doedd bia neb yna fo, a mi oedd bia bawb o. Oedd pawb yn gallu defnyddio fo yma, ffermydd, dos am llawer o ffermydd bach o gwmpas deud y gwir. Ond os oedd gyn rhywun rhyw chydig o ddefaid neu fochyn neu rhywbeth felly, oedden nhw'n gallu defnyddio fo yma. Ac un peth nes i ddarganfod yn ddiweddar, mi oedd hwn yn dir glyb iawn. Y gors ydy enw y lle tu ôl i ni, lle mae'r pysgota yma. O rwan, cors ydy tir glyb. Heath land yn Saesneg, neu bog os liciwch chi, neu marsh. A sbiwch tu ôl i ni fy wan. Da chi'n gweld y tir glyb, y pylla budur glyb yna. A ddo eisiau'r draws i'w stori chydig yn ôl, am ddynas o hen bentra Llandegwan yma, Elin Robaich o enw i. A wyddwch chi beth i'n neud? Hel lichis. Dyna oedd ei gwaith i mewn ffordd. Pobl dlawd o'n gwneud hynny, achos oedden nhw'n cael pres gyn feddygon a gyn hynny o sbytai o'na yn y cyfnod hwnnw am yr gelod yma, jyst mae'n dweud drogod na, ac i gelod ydyn nhw'n Gymraeg, lichis yn Saesneg. Os yna rhywun yn gwybod beth di lich neu gelod, o, da chi'n gwybod reit, ti am ddweithau? Maen nhw'n cael gwaed chdi. Da iawn chdi. A ffordd oedden nhw'n cael nhw oedd Elin Roberts yn dod i le fel hyn, ac oedd hi'n sefyll yn y dŵr. Tynnu sgidia, eis anna, sefyll yn y dŵr fel la, a wedyn bob hyn a hyn, o'i'n ysgwyd i choes fel la. A mi oedd y gelod, os o'na rei yna, yn gweld y dŵr yn cynhyrfu, ac yn gweld rhywbeth yn fanna, oedd yn fywyd, ac oedden nhw yn glynu, sticio yn y goes. A mi oedd gyn gelen di un, gelod di mwy nag un, mi o gynnyn nhw 2 gen meddyn nhw. Ac oedden nhw yn brathu efo'r 2 gen bach yna, ac yn signo'r gwaed. Ac oedden nhw'n signo am tua 20 munud, 20 munud. A doedd ddim iws i chi dynnu'r gelen o'na, os oeddech chi'n tynnu'r gelen o'na, o'na ddrwg ymdi mewn, ac oedd berig i'r person yn wael iawn. A dyna oedd Elin Roberts yn neud yn yr ha. Do ddim yn gwneud yn geia, achos mae gelod yn geia yn mynd i'r mwd, a maen nhw'n aros yn fanno yn y mwd yn glyd iawn. Ond do'n am coed yma amser hyfal medden nhw i mi, amser hyfal ddwytha. Do'n am coed na jyst rhyw chydig o lwyni. Ond mae'r ardal yma yn ardal sy'n anwyl iawn i mi, dweud y gwir. Dros ffordd yma o'na lodge, tŷ di lodge, i arwain at dŷ mwy, dweud y gwir. Mae yna lôn neu ffordd drol, dweud y gwir, yn achos y lodge yna. Lodge plas oedden nhw yn galw hwnna. A mi o'na ddyn yn yr hen bentra eto, Mr Geary. Dwi'n cofio Mr Geary fel mae'n digwydd. A mi oedd o'n gwneud clocsia. Da chi'n bod wedi clocsia, dydach? Da chi'n dwnsio gwerin? Dyna fo, oedd clocsia ar gyfer dwnsio gwerin. Ac yn y coed, yr ochr arall i ffordd yma, oedd o yn cael y coed i wneud clocsia. Pam yna gymaint o lwybra ond dim gymaint o dau? Yn fyma lle, ia? Yn y cytir yma. Wel, ia, mae hwnna'n gwestiwn da, dweud y gwir, achos fel arfer mae llwybra'n arwain o lefydd lle mae yna dipyn go lew o bobl i lefydd eraill, weithiau llefydd i arffordd fel capeli ac eglwysi. Chydig iawn o lwybra'n Llandegfan yma sy'n arwain at yr eglwys. 2 wn i amdanyn nhw. Mae un yn dod heibio'r Llyn Jen o Lôn Llansadwn, a dydy'r llall ddim helpu neb dweud y gwir. O'r wrth y neuadd y fanna, neuadd y bentra fanna, drwy cae at yr eglwys, fath chi'n mynd ar hyd lôn ddim. Ond mae rhaid i ti gofio, na do'n am lonydd yn yr amser pan ddechreuodd y llwybra yma gael ei ffurfio. A ti wedi gweld defaid yn mynd drwy gae. Dilyn i gilydd drwy gae fel. A mae yna hoel yn dechrau dŵad. A mae yna Llwybr yn dechrau ffurfio. A dyna oedd yn digwydd efo'r llwybra yma'n Llandegfan. A dwi'n meddwl na nid llwybra at eglwys a capel o gwbl sydd yn Llandegfan, ond llwybra at fferi y garth. Y fferi oedd yn cario bobl dros yr Afon Menai at Piar Bangor.
a fferi gardd yn boblogaidd iawn yn y ganrif cyn y ganrif ddwytha a'r un cyn hynny. Mae rhaid ni gofio, mi adeiladwyd y bont, do, yn 1826, dwi'n meddwl, oedd bont borth. Ond o pobl ochr yma o'r Ynys, well gyda nhw fynd ar y fferi'n aml iawn. A mae'r llwybraf yma, i ddod nôl at y gwestiwn di rwan, mae'r llwybraf yma yn arwain at llwybra sy'n mynd at y plas Llandegfan y fanna, ffarm fawr na, da chi weld y fyncw, ag i Lansadwrn. A mae yna rwydwaith, dwi wedi bod yn sbio ar fap o 1845, a mae yna lwybra hefyd yn arwain ar draws wedyn, ffyrcw draw at ffingar Llanddonna, rhan o Llanddonna, wedyn o pobl Llanddonna a Llansadwrn yn medru defnyddio y llwybr yma. I fyma ddyn nhw'n dod, ac ar draws wedyn heibio ffarm, heibio du Cytir yn fyma. A wedyn mae'r llwybr yma yn un pwysig iawn gan bod o'n cysylltu gwahanol bentrefi efo'i gilydd mewn gwirionedd. Nid jyst pobl Bryngwyn a Pencraig, y tai, rhyw 4 neu 5 tŷ sydd o fewn cyrraedd i fyma. Mae'r lleill fwy o fewn cyrraedd i lwybra sy'n mynd o'r hen bentra a gyda llaw pentra o hwnna pan o'n i'n blentyn. Dwi'n am sôn am hen bentra, rhywbeth newydd i hynny. Ac o fanno fysa nhw yn mynd at y gardd. Y gardd i chi rwan, mae siŵr fysa chi'n gwybod lle mae'r gasel, sef y gwesty ar lan Afon Menai. Wel, y gardd oedden nhw'n galw'r ardal yna ystalwm, ac o hwnna'n ardal brysur iawn, o'na grydd yna, o'na bost yna, o'na siop yna, bob math o bethau'n gardd, achos bod yna gymaint o bobl yn mynd ar draws. A dyna i mi ydy'r prif reswm pam mae'r llwybr yma yn cychwyn yn y Cytir. Di hwnna'n ateb dy gwestiwn, di? Di. O, na fo, iawn, lly. Wrth i'r hys o'r plant fynd yn ddyfnach i mewn i'r goedwig, maen nhw'n darganfod mwy a mwy o natur gwyllt. Amser i gyfarfod person arall sydd efo cysylltiad arbennig efo'r ardal yma. Rosie, pam nes ti dewis i byw yma? Wel, dwi wrth fy modd yn gerdded, a mae yna gymaint o lwybra yn yr ardal yma. Mae cymuned Cwm Gadarnle ydyn ni, efo'r llwybra mewn cyflwr gorau tu allan o bob gymuned yn yr Ynys. Ac mae gen i gi, a mae'r llwybr arfordirol ddim yn bell, ac o'n i'n gweithio ar y llwybr arfordir, a dwi wrth fy modd gerdded. Dim bob dydd mae rhywun yn dod ar draws tad a mab, un yn canu a llall yn chwarae gitar mewn lle mor anial. A dyma ni y canwr adnabyddus Wil Tân yn barod i roi can i ni am yr ardal lle magwyd o. Melyn oedd y gwenu, draw yn ddi ar blas, yn y bora. Wrth i mi deimlo cnoc y galon di, a glas oedd lliw o crychni, draw ar Lyn Penhan. Yn y bora, wrth i mi feddwl am ein amser ni. Amser da, amser da. Amser da oedd hwnnw i mi. Amser da, amser da. Amser da oedd hwnnw i mi. Iawn, lle? Diolch yn fawr iawn i'r gwrth chi. Reit, lawr ar i'r fan boes. Ar ôl mwynhau seibiant fach i fwynhau y gerddoriaeth, mae'n amser i'r plant symud yn ei blaenau.
Be fydd yn disgyblion ysgol gynradd Llandegfan yn yr ail rhan? A pwy fydden nhw'n ei cyfarfod? Cawn weld yn yr rhifin nesaf.